Helo chi. Dwi'n mynd i siarad eto heddiw. Dwi out and about am change. A heddiw dwi'n mynd am dro o dan chwaral Trefor reit pen draw un i lle mae'r Eifl yn cyrraedd o môr. Gorllwyn, mae'r rhain gael o Cerrig Mawr, mae'r rhain gael o nhw. Dyna ni dŵad ar hyd yr hen lôn chwaral hwn. So, ie, ystod am dro. So, yng nghysgod y chwaral mawr a'r tips anferth yma. Yn y congol bach yma nath bob dim gychwyn. A mae'n wir dweud na heb fama, fysa ddim Trefor. Gwr pentra, industrial ydy'r ryw radda. Nath o bob pentra chwaral arall. So sgyn yn y gogledd. Nath pentrefi llechi, fel yn y de, yn y fali. Dyladu'r tai a'r capeli i'r gweithwyr nath nhw. Ac dyna lle mae'r enw Trefor wedi dod o. Dim tref môr, am yr un meddwl. Ond Trefor, oedd enw'r fforman chwaral. So oedd enw'r pentra ôl fo. Senat. So ma'n o'r arfeilion. Chi'n dal yn gallu gweld, yn amlwg yr walia mawr yma. Wrth mynd o fanna, siapur o adeilada bach. Cerrig a was cerrig cael ei trin. Chi'n gweld yna rhywbeth o fyny fanna. Wedi hwn ydy'r tip chwaral mawr. Wast, y hein. Maen nhw'n cael casglu fan. Dyn nhw'n cael stal nhw'n chwthu y mynydd lle. Dynamite o blastio. Dyn nhw'n cael hynna fan. So be maen nhw'n neud ydi mynd trwy'r tips ma, y wast. Cos ar y pryd, pan oedden nhw'n neud sets o beth oedd hein, rybys ond dwan, efo chippings o beth maen nhw'n dal yn gallu defnyddio nhw. Cofio pan o'n i fach, oedden ni'n gallu dŵad. Oedd y fences lot mwy allan, chi'n gallu cerdded ar hyd y topia yma. So ni'n cael trio hynna wan. So na fo. So i sbio, beth nhw'n neud efo'r llonga oedd, pan oedd y teid i mewn, yn dod ar llonga fyny yma. Dwi'n gwybod, ella bod chi'n gweld yn y fideo, mae yna darn oedd o tywod clir o fanna. So bod yna llanw i mewn, yn dod ar cychod i fyny, growndio nhw yna heb. So nhw'n llenwi nhw pan yna llanw allan. Oedd y teid oedd ôl mewn, oedd y llonga cael mynd. O hyn cyn oedd nhw'n adeiladu cei yn byd felly. A hwnnw ar y traeth arall yn Trefor. Os yn edrych ar y traeth o'r awyr, da ni'n gweld rhyw fath o hoel yna. Dwi'n meddwl na fanna lle oedd y llongad o mewn. A dyna sydd o'n neud o tan tua 1878. Lle oedd nhw'n adeiladu'r cei cynta ar traeth Trefor, cei Cerrig. Oedd fanna jyst yn ardal fwy cysgodol, so nhw'n gallu llwytho'r llonga pan oedd tywydd o wael, ac o'r llonga gallu gwitio dyna gael ei llwytho. Dyn nhw'n 1911 nath nhw'n adeiladu'r cei pren mawr, sydd yn anffodus wedi cael ei ddymchwel yn. Ond enw arall ar y darn yma traeth i Cerrig Mawr. Mae'n amlwg pam lot oedd yma i hel. Maen nhw'n waeth ffwrcw. Lot oedd yma i hel crancod o felly. So mae mor hen, ffalt. Os byddwn ni eisiau yma ydy mynd ffordd na. Lwcus i ni mae'r defaid wedi creu llwybr i ni, da ni'n gallu mynd lawr, zig-zagio ffordd yma. Dyfyn ni'n mynd i'r traeth, neu'r topia. Dwi'n brafiach cerdded ar hyd y traeth, er byddwn ni'n Cerrig Mawr. Na ni chi nôl ar ôl i cyrraedd gwylod. Mae chydig o ddynodiad o'r storm mawr, o bets nath yno fo. So mae'r tir ma'n reit lyb, a mae'r lle ma'n llawn o'r mushrooms, o'r funguses bach ma ma'r. Chi'n gweld nhw? Ella bod chi'n gweld nhw'r camera ma'r ochr ma i gyd. Efo sbotia oren a melyn. Mae'n nuts. Dwi'n cymryd bod jyst yr tamprwydd i deffro'r tir.
edrych chi, bod rwy'n wedi bod yn campio fe yma. Mae brwyn yma, flat. Rwy'n wedi bod yn gwneud tân yma. Le reit agorad i campio, ond pobl licio'r wild camping yma wan. Dyma'n hen iawn, de. Rhyfedd. Ti'n gwybod pobl ddim yn dod, so mae'n bwyd rybys ar lawr bod hwn. Anyway. Un problem yn dod ffordd yma ar ôl storm ydi lle yn troi'n gors. Ti'n gwybod hwnna llifo hwnna? So mae'n ofalus wan. Dim bod fi'n sgidiau gorau felly, ond ddim eisiau socsan yn cychwyn. Fel arfer pan dod ffordd yma, yn lawr i'r traeth yn syth, cerdded ffona. Dwi wedi aros ar y topet yma. Os mae wedi cael gymaint o law, mae'n ariadra bach yn dod o'r mynydd. So ni'n mos yn mynd i fyny. Mas yn cael busnesu fwy. So dyna gosau at y graig wan. Dwi'n yn siŵr be ydi fama. Yn amlwg, mae'n wal cerrig sych yma. So mae'n ein rhaid o dolman oedd hwn hefyd. O'r hen chwarel ario'r cerrig ma'n anfarth. Mae'n rhaid bod nhw'n hen, cos mae'r cen ma wedi tyfu dros nhw gyd yr licen llwyd gola. Be am y nuts? So ni fyny ar draws. Dwi'n gwybod wylan i ffordd na. So dyma ni, i gyrraedd yr rhaeadr bach. Yn handi iawn mae'n os oedd lawr, mae'n prif ffrwd mewn ffordd na. Mae'n bach mewn ffordd na, da ni'n cael fyny yn y canol. Wel, eisiau cael fyny, dwi'n meddwl ddim glawr. Mae'n cool, de? Dyma'r sgel yn Niagara Falls, ond dwi'n meddwl o'n i dal iawn. Iawn, dwi'n symud lawr yn ôl wan. Heb mynd ar yn hun, sydd yn dod yn hwyl. Fan'na oedd yr hen ffolt dy fu ni. So fyny lawr yn y pant, oedd ar hyd y top yma. Dwi'n siŵr be di hwn i gyd. Fyny lawr i gael golwg. So y ffordd lawr ar hyd rwan. Nes i ffeindio'r fan yma, mae'n odd, mae'n o'r holl ardal yma i gyd. Mae'n jyst lwyth o gerrig man yma. Mae'n lwyth o esgyn yma fyd. So dwi'n gwybod os yna'n jyst oherwydd yr dŵr ydi o. Ond mae hwn yn siarp, mae hwn o chickpeas. Mae'n odd, mae'n jyst un patch fel hyn yn ganol y lle i gyd, dwi'n meddwl pam. So fel yna, sy'n rhaid disgyn o'r top a dwi'n meddwl. Mae'n sy'n edrych nad, chi sbio allan dros fama gyd, mae'n jyst un o'r hedyn neu'r cerrig anfarth yma. Ond neu'r tamad bach yma jyst eitha gro, siaw. A mae'n geir mynydd wrth i bodda yma, cos mae'r lle'n drewi o gach y gafr. Ie weird. Dwi'n gwybod beth neu o'n lawr. Dwi'n am di fyny'r trwyn yma. Gael gweld be wylai. Yn sgramblo fyny. Dwad i'r top fan. Bod hwn yn chydig o'r sgrambl mae'n eitha saff cos mae'r pridd a'r brwyn o ddim tyfu drwyddo so blynyddoedd. So yn rhydd. Famous last words, of course.
So mae'r geir yn amlwg mewn ffordd na. Gweld y gwair yn fflat. A dwi'n siŵr bod nhw'n mynd fyny ffordd na, dwi ddim. Dwi ddim yn gafr yn mynydd. Chi'n gweld yna deilad yn fan'na weld sgwâr. So ma'n i'r wal. So ma'n ei bod hon yn rhywbeth i wneud efo'r hen chwarel, dwi'n dall bod yn dŵad mor llewinol o hyn. Cool. Iawn. Mae'r GoPro eisiau batri newydd a dwi eisiau sydawn bach. So ma'n ei off, sortio fo a i gael ymlaen. Iawn, ella bod chi'n clywed mae'r gwynt yn codi ond dyn ni dod lawr o lle oedd y rhiadra bach. Eisiau lawr ffordd ma. A wan, da ni'n gweld yr ochr arall yn tro cyntaf. Chwarel yn sgwtheu yna fan'na. Wan, dwi'n meddwl cario ymlaen ar hyd o topio yma o dan y creigia, ond mae'n mynd chydig mwy serth hon. Mae yna gymaint o ddŵr yn y tir, da chi'n gweld o llifo fan'na. Dwi'n mynd yn ôl ar yn hyn, lawr yr hafn yna, i'r traeth, ar ymlaen. Bob un mae'r tywydd yma'n di wneud. Mae'n awyr las, ond dwi'n mor beth o bonogol a glaw ni. Iawn, a ni lawr i'r traeth. So dyma ni lawr ar y traeth hyn. So dyma ni fyny, lle da ni o'n? Wel, ochr arall i'w na ffordd na, gathon ni fyny fel na. Fan'na nes i'n bedr yn troi'n ôl. So fama di'r darn o'r traeth, ma'n gael o'n cerrig mawr. West End ydy'r traeth yma i gyd o'r clogwyn draw. Di Gorllwyn, mae'n galw'r pen yma, Gorllewin lle. A di cerrig mawr dwi'n yma, cos yn amlwg mae'r cerrig anwart ma di disgyn wel o'r mynyddodd. Dros y blynyddoedd, di gwisgo lawr. A nhw'n rheiadra ni. Hyn maen nhw'n dod allan. Dwi'n gallu clywed nhw yn dŵad trwy'r tir. Dwi'n ffordd na. Dwi'n mynd am dan y cerrig. Gallan ni môr yn fan'na fo. Cool. Iawn, nawn ni gario ymlaen. So ni weld diddorol i chi nôl. So dwi'n meddwl hyd y traeth yma hwn yn beth rhyfedd yma yn ganol yr cerrig a'r creigiau i gyd. O'na jyst un lwmp mawr o byd o clai yn y tywod. Y clai dy. Weird. Rhyfedd bod o jyst yn un talpyn anferth o fan'na. Nuts da. Dwi'n meddwl ydych chi'n gallu gwneud cwpan o hwnna. Mae'r hyd, mae'r llifo i'r traeth fan'na. Rhyfedd ma, os da ni fama, jyst yn ymyl o. A fama llawn gro a cerrig bach. Mae'n jyst un tamad glân. Weird. Dwi'n dall sut maen nhw'n gwneud hynna. Cerrig yma i gyd yn y tir yma. Sy'n nesaf maen nhw'n gyd yn siarp. Wrth gwrs mae hyn wedi bod jyst cael ei claddu yn y pridd yma ers, wel, dwi'n cymryd oes yr ia. Maen nhw'n gyd yn siarp, wrth gwrs, cos dyn nhw wedi cael chans i arydyn am byd. Ond fan hyn sydd yn ail-lenwi'r traeth yma. So bod y tona'n dinistrio bob dim. Bob tro mae yna storm, gerrig ffres newydd yn lawr. Nuts. Yn gawas. Wedi cael ei leinio.
Dwi'n gwybod os ydych chi'n gallu cloi efo'r gwynt yma, ond dwi'n ama sbio ar y creigiau wan. Da ni tua hanner ffordd wan rhwng Trefor a chwaral Nantgwrtheyrn mewn ffordd hwnna fan'na. So dwi'n meddwl bod yna'n byd o'ch yn penna ni fan wan fath o chwaral. Mae yna fyncwyd, chi'n gweld y cwts na lle bod chi'n meddwl yn yr haul. Mae'na ffault mynd ffordd na. Pan o'n i'n bach, o'n i'n dod am dro ffordd fan haid weithiau. Nath o ddeu stori pa fi. Bod yna lwybr yn mynd o chwaral Nantgwrtheyrn i'r traeth yma. Trap y dyn oedd o'n nabod y llwybr o, cos oedd o mor berig. Oedd o'n fawr neb ddefnyddio fo. A dwi wedi porri trwy hen fapia yn chwilio am y llwybr yma. Ys am hoel ohono fo. Dwi wedi bod yn holi bobl arall lleol. A mae lot o bobl wedi clywed am y llwybr yma sy'n gwybod lle mae o. So ni'n gwybod am hyn arno, so oedd o'n zon o ffasiwn beth neu ddim. A nes i ffeindio mewn hen erthygl papur newydd yn 1916. O'na foi yn gweithio yn y chwaral, John Jaws. A be nath o, un diwrnod, orffan y fiart, orffan tua 3. Nath o adal chwaral Nantgwrtheyrn fyny fan'na. A nath o lawr i'r traeth yma i bysgota. Ond nath o rioed neud i lawr. Nath nhw ffeindio i gorff ar y traeth. A ma' nhw'n ama bod yna garreg neu rhywbeth i disgyn o'r chwaral di hitio fo wrth o'r lawr y llwybr i'r traeth. So mae'r llwybr yn bodoli. A dyma hi'r erthygl am y ddamwain boenus. A mae'n egluro sut oedd John Jones di gadael chwaral Caenant dy Merchar oherwydd o'r am cerig i trin yna. A bod wedi trio mynd lawr i'r lamor ar hyd y llwybr peryglus a elwyr yn llwybr braich glas. Mae nhw'n ama bod wedi cael ei hitio ella gyn garreg neu bod wedi llithrodd ar y llwybr. A fanno, nath nhw ddarganfod i gorff o'r lle. Dyma sy'n drist i, mae nhw'n ama bod wedi bod yn fyw am ddiwrnod a noson cyn iddo fo farw. So ie, mae'n stori trist, ond mae'n enwi'r llwybr fel llwybr braich glas. Am hyn o deud yn yr erthygl bod o'n lwybr peryglus. Mae yna ffordd felly mynd o'r traeth yma i fyny fanna rwsyd. A ti sbio nhw wan atha no way. Ond so'n licio wneud allan ha dod yn ôl yma. Felly trio mynd ar hyd y topia yma. Lle fuon ni gynna kind of ond fwy ffordd yma. I weld sa'n rhyw hoel yna. Ond na, os da ni'n sbio wan edrych am gweld sut da ni'n gallu mynd o fanna i lawr i fama yn saff sydd e. Mae yna ffordd reit fast yn dod fanna i fanna, ond ia, dwi'm yn gwybod. Fe nawr ni'n gario ymlaen rhyd y traeth a na i gadw llygad rhaid gofn bod yna rhywbeth yna. Nuts. Fo slab anferth o garreg di hwn. Mae'n rhywbeth sy'n dod o reit wyneb y creigiau na fanna. Sy'n licio bod ar y traeth fan oedd hon landio. Mae rhywbeth arall chi'n garantid y ffeindio lle'r arfordir Gogledd Cymru di Cawall. A bydden nhw di a traps dyna fel crancod neu cymychiad. Os chi ddrabwyd i mewn cae drws, a tafod oedd ar ochr y gwch, a raff hir arno fo fflag. Felly mae'r cranc neu'r cymwch gallu mynd i mewn i'r gawall drwy... Mae'r bron iawn o'n fatha ffynol. So mae'n... Wrth yn mynd i mewn, mae'n mynd yn gylach ac yn gylach ac yn gylach. Mae'n dropio allan lle mae'r bwyd. Ond dyn nhw'n gallu mynd yn ôl allan wedyn. So chi'n tafod y gawall ar y gwch gadael o. Dwi'n meddwl am dros nos neu chydig o ddenodia. Dwi'n mynd yn ôl i bigo fo fyny wedyn. So os chi'n mynd a chi'n sbio allan, dwi'n gwybod sos rhain wan. Ond yn yr haf,
Rwy'n chi weld llwyth o fflagiau allan, a bob un fflag o wahanol liw. Ac o dan bob un o'r fflagiau yna, mae yna gawall. Mae bob pysgotwr efo fflag bach ei hun, y lliw ei hun. So, os ydych chi'n meddwl yna, dyna dyn nhw. Dros gia, maen nhw'n codi nhw fyny. Weithiau ydych chi'n gweld nhw o'r lamor ar y traethau wedi cael eu peilio fyny, a maen nhw'n drewi fel arfer. Ond ia'n ha, fydden nhw ar hyd, fama i gyd, fflagiau gwahanol. Dydy hogia Nefyn yn ffru am hogia Trefog pwysgar un o lawr o felly. Da ni reit o dan chwaral Nant Gwrtheyrn yma. Mae'r graig yna, dwi wedi gwneud fideo o beth sy'n ochr arall y graig yna mewn ffordd, na i reid link yn yma, lle bynnag. Ia, so dwi'n meddwl allan am di fanna, fydden ni fynd fwy. Ie, cool. Licio patrwm yn y graig yna yma, bron iawn bod o'n cyrfio fyny. Na i watcher gan i llanodd o mewn rhy gyflym. Rhai stuck. Fe rai fi ffeindio'r llwybr drosodd wedyn. Dal i fynd. Dyma ni, illa, wel, fydra i fynd, dwi'n mynd i fentro'r hyd y clogwyn. Dwi'n gymaint o hiro hynna. Ia, anhygoel, so dyma lle mae'r Eifl. Yn mynd i'r môr, dyma di hwn. So ni dan rhyw hafn mawr yma. Holliadau anfarth nhw. Dwi'n mwyn yn syniad call sefyll yma, cos sbio gwmpas, mae'n amlwg o'na dameidia anfarth o'r graig mewn disgyn. So, eitha wichad, rhyw 5 munud jyst i fi gael symud. A we. Rhywbeth eitha eiri am fod mewn rhywle fel hyn, cos ar un ochr, mae gennym ni'r mynydd yma, so just mae bron bod yn dod am penna ni. A dyn ochr arall, mae gennym ni'r môr, sydd i weld wedi ddiwedd. So hynna ohonoch chi sydd yn syffro o megalophobia, ofn i bethau anfarth, wel hynna am gret. Ac i'r rhai agoraphobic, yn licio bethau llefydd agorad, hynna am gret. So sa'ch chi efo'r ddau hynny nhw, ydych chi'n dod i fama? Ne, ia, dwi'n yn gret. So i'ch gwybod beth sy'n rownd y gongol man. Dwi wedi neud ti mor bell a hyn, heb gasogsan. Dwi eisiau pwysio lwg. So dwi am gychwyn yn ôl, slo bach. Ia, so ar y ffordd yn ôl, ar un mo wedi gweld bod yna hafn yn y graig yma yma. Ond dos ar un. Ond di cychwyn dringo ffynnu ochr y mynydd. Sori oedd y lawr slo bach fan. Ond pan eisiau gyrraedd yma, eisiau gweld rhywun gweithio na fi. Dwi'n gwybod os chi'n gweld o. Ond yn yr y graig yma yna, yna eifr mynydd. So dwi'n gwybod gweithio na fi, dos nôl yr idiot. So jyst i haiodd nhw. O, dwi'n mynd i wrando nhw, dwi'n mynd i refersio lawr slo bach. Mae'n gorfod bethau aflo nhw. Ond ia. Dwi'n convinced bod yna llwybr. To fama. Gant. Hwna fo. Ce, lawr yn ôl.